Khulumbai khe tauk de bwswkno tini ang haino hai norokni Deepak Entertainment YouTube channel tauk de bwswk. Tini haino hai norok thani belai kheno nangkukwi tongmani kokthai rok tei chini Tripura o tini norok sai manna je YTF rok Gumoti Hangkor DM office rok tala rinai hinwi shutdown. Obono twi borok je choba khalai tongmani chwng nugo, watwi bangmani tei watwi bangmani belai khe uanamasingcha kosto bo nango, dukho bo nango, obo hai warok nugwi andolon protest rok nugwi obono twi sai khna rinai tauk tei bwswk video belai kheno hard nango, belai kheno dukho nango. O dukho ni bising twi norokno tini sai khna rinai tauk tei bwswk norok video ni puila ni simi paithak jora kisa kha logwi nainani khai di. Norok nukha na mangpili rogo belai kheno watwi sek sek choba khailai tonglaini. Tamo khai chini Tripura hao chini Tiprasa ni bagwi kichu nailiya o sorkar rok. Je kunu official kotor kotor officer rok jotono borokni Bangladesh ni phainai rok mang to besir bhag tongo. Chakma Hindi nini Wanjwi Hindi borok jotono milijak, borok naio illegal bhabe no tongsinai o Tripura hao choba khai tongnai borok jesa phano khaima khai khaitu Tiprasa no sak nangya o jaga no proof phunukna norok kaham kheno mangpili ni bising twi nukkhana. Gumoti Hangkor ni SP miya saklai rikha, chwng jesa khai phano o chobano rukuknai, chwng bondo khainai, chwng kunu rokom phano office tala rinani riglak, DM office tala rinani riglak, borok obo hai khe miyano Gumoti Hangkor ni SP saklai rikha. আপনারা যে ইয়েটা বললেন যে কারেক্ট, একটা পলিটিক্যাল অর্গানাইজেশন, একটা ইউথ অর্গানাইজেশন কালকে ডিস্ট্রিক্টের একটা বন্ধ ডেকেছে গভর্নমেন্ট অফিসেসে। এটার কানেকশনে আমাদের এডিকুয়েট অ্যারেঞ্জমেন্ট আছে, মোর দেন এডিকুয়েট অ্যারেঞ্জমেন্ট আছে। আমি আপনাদের থ্রুতে জানাতে চাই যে আমাদের সাব ডিভিশনে এক্সেল মানে উদয়পুরে মোর দেন 1000 প্লাস ডিপ্লয়মেন্ট থাকবে, প্লাস বাকি যে সাব ডিভিশনগুলোতে এখানে মোর দেন 500, তো I think around 1500, 2000 police, CRPF, women TSR, সব সিকিউরিটি ডিপ্লয়মেন্ট থাকবে, প্লাস আমাদের যে বাকি যে অ্যান্সিলারি ইয়ে আছে, যে অ্যারেঞ্জমেন্ট আছে, যেমন কি এক্সিকিউটিভ ম্যাজিস্ট্রেটসের ইয়ে আছে, আমরা বাকি ডিপার্টমেন্টের সাথে লাইজনিংয়ে আছি, আর ব্যারিকেডস বানানো আছে। তো I hope, আমরা সবাইকে অ্যাপিলও করবো যে, I hope and we believe strongly কি যে কালকে যা হবে এটা পিসফুলি হবে, আদারওয়াইজ কিছু হবে কি। তাদের একটা বার্তা দিচ্ছে যে গোমতী জেলা শাসকের কাজ মূল ফটক তালা দিয়ে দিবে। কি বলবেন স্যার, আপনাদের এই যে আপনাদের প্রস্তুতি, প্রস্তুতির মধ্যে কি তালা দিতে পারবে ওরা, sir? Of course, দেখুন, প্রস্তুতির মেইন এজেন্ডা হচ্ছে যাতে এইসব কোনো মানে অফিসিয়াল কোনো ডিউটিতে যাতে কোনো বাধা না হয়, এটাই আমাদের মেইন এজেন্ডা। এটার জন্যই আমাদের মেইন অ্যারেঞ্জমেন্টটা থাকবে। স্যার, এর কাছেও আমরা পর্যাপ্ত মাত্রায় এডিশনাল ফোর্স দিয়ে রাখছি, so that they can carry on with their duties, আর যাতে ট্রাফিক আর কনভেয়েন্সের ইয়েটা যাতে না থাকে, কোনো যানজট যাতে না হয়। স্যার, যদি কোনো ধরনের অপ্রীতিকর ঘটনা ঘটে, তাহলে আপনারা কি ব্যবস্থা নেবেন তৎক্ষণাৎ? আচ্ছা, যেমন বললাম, দেখুন, আমাদের এডিকুয়েট, মোর দেন এডিকুয়েট ডিপ্লয়মেন্ট থাকবে, মোর দেন 1000 plus CRPF, TSR, women TSR, police, সবারই ডিপ্লয়মেন্ট থাকবে। আমরা in fact PHQ থেকেও, মানে আমাদের আগরতলা থেকেও আমাদের অফিসাররা আমাদেরকে দেওয়া হয়েছে, senior officers, experienced officers in law and order. তো আমরা রেডি আছি for any sort of eventualities. Hingke chinta khai naidi. Oro jotono borok milijak. Government, Chief Minister, DM, SP jotono thansa. Nwng sorkaro phano tongdi, kichu nini Tiprasani kok nangya. Nini Tiprasano tei borok kisa phano chajakya, orono swrai swrai wngkha. Tiprasani sanmungno riya, Tiprasani tamo manthai manthai rok tong. Tiprasano oroni rukhlainani simi lama borok. Abo si plan. Borok peri saya phano bwkha bising bising borokni plan abo tongo. Tamo khe chini Tiprasano kisa phano chajakliya. Tamo khe oro raj khaisinai Bangladesh ni je phainai rok, illegal bhabe te tong phainai rok, nini Chakma phan hindi, nini Wanjwi phan hindi, je illegal phainai borokno joto kisu o jagao kobja khai khibaikha, office, adalot, high court, nini jesa court rogo thangdi, SDM, block, jesa jaga phan thangdi, borokni mangsi. Hai contractor hindi jesa phano borok mangsi sagwi khibaikha. Hai khe norokno uansukdi tauk tei buksong, Bangladeshi proof tongo, joto si tong tongo. Chakma rokni kwbangma proof anaro phai tongo. Bangladesh ni phaimani, bo dino phaikha, bo busuk phaikha, joto DM office o swijak tongo. Borok oro nagorik nai tongmani rok jotono papers tongo. Aborok saimanto tisi khaiya. O DM rok bo phatarni phainai phan wngtho, borok bo oroni illegal tongnai rokni kok khwnaboni cholio, oroni je DM ni kok khwnao, oroni Chief Minister ni kok khwnao, oroni jebabe illegal babe sorkar chalgwi tong, obono kok khwnao, tauk tei busong. Tamkai chwng hai Tiprasa nini Maharaja Toharaja borok samung nangya. Maharaja chinno binno Maharaja swkmai khina naio, chini Maharaja ni bumung swkmai khina naio, laibuma swkmano naio, Tiprasa no Tiprasa kwrwi hini swkmano nai tongo. Tiprasa ni culture, Tiprasa ni bhasha, jesa phano kanmung chamung jotono swkmanani kaisa plan sorojonto. Obo oroni sorkar nai tongo. Abo kendro sorkar nono si chwng kaham khai sanani nango, achuk lainani nango. Haikhe je Tiprasa leaders neta hin tongnai, je kunu politics colour twi tongnai rok, norok jotono se ang tini o kok kochornani phaio. Achuklaidi norok Bubagrani team o tongnai Tipra Motha, YTF, jesa phano tongnai norok malaidi. Jotono Tiprasa bukung bara bai nuhunlaidi, achuklaidi. Kaisa moncho phai meeting khailaidi. IPFT Sukla Charan, Bikash Debbarma, Rampada Jamatia, nini Rebati Tripura, je tongnai Jitendra Chaudhary, je bukung bara tongnai, obo hai khe mang thungjagwi tongkhai, kuchung kuchung 75 years norok thungjagwi tongkha, nok tabukbo proof bai ako bai nugwi tongo. Tei busuk siklarokno kosto risinai, watwi sek sek choba khlai risinai, abo kaisa sumung tongnai. Obo kichu wngya, nwng lamao geregwi thwi de tong, tamo wngwi tong, borok kichu aya jai kwrwi. Kunu wngjakya, norokni choba norok khaidi hin sai tongnai. Gonotontro o choba tongo, je kunu choba khaimano khaidi, kintu nini je naharmung, je DM no transfer khainani, abo kunu mote khaiglak borok. Nono buka santona ripainai, norok bo khaika bwle, hai khaika bwle. Bo gosiya, hai gosiya, hini kaisa kaisa dusilai borok, nono abo hai khaino thungri toninai. O jinis no si chwng ma bujilainai. Nwng jesa sorkar phan tubudi, oroni sorkar rok wngkha, ayang narni sorkar. Borok obo hai khaino nini Tiprasa ni sentiment no twi thungnai, Tiprasa no haino pairinai. A bisingo chwng Tiprasa bo thansa kwrwi chini Tiprasa no khagwi tono. Tabuk hatiyar sabono khai tong hwnkhe Chakma bosong no. Abo bo Chakma bosong joto ya. Kisa kisa monobhab tongo ayang narni phainai rokni. Abo hai borok rok tini oroni khangrai no modot ri tongo, support khai tongo. Aboni bagwi borok bumung khai Tiprasa ni bumung, kintu samung khaimani khai o support khaimani jotono ayang narni phainai oroni bukung kolok khangrai rok. Khangrai rok bai no mang borok milio, borok no support khaio, borok bai tongo, nwng Tiprasa no dorkar nangya. Hai khe chini Tiprasa ni bisingo bo chwng kwbangma politics leader rok bo mililai maya. Sudu o sorkar chakri riya, hai riya hinwi simi salaioi, kaisa sorkar tei kaisa sorkar no chubai lainai, hai khainai, kintu siring siring. Nugwi tongo chwng montri minister wng thangma khe MLA wng thangkha tabuk. Tamo khai mankha kichu khai manani kwrwi. Nini Greater Tipraland kichu wngya. Nini tabuk land right, politics right, jesa phano sani tongmani aborok jotono rinai rinai hinwi nongno thokiya, obo hai khe thungnai. Orono proof wng thangkha. Aboni bagwino bwskangni step choba bobo hai wngnai, chobano obo hai jahate khaidi, jemon Delhi porjonto thor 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 kwlwi pori thangnai jat. Obo hai choba khainani kaisa step nalaidi, tei obo hai choba chikon mikon ta khaidi, norokni choba o kichu wngjakya borok. O je pas soi jona romni 2000 phano thangkha na a jaga o, kintu o je Matarbari rogo nugwi mani, mangni rok si thangwi thelklai tongmani nugo. O mangni rok aswk hajar hajar TSR, BSF, Army, CRPF, Assam Rifle, Police, nwng aswk hajar hajar police rok bai a pas soi jona tala rinani thangmani bai kamo chuknai hede. Tei norokni je choba nukmani jotono munijak mang nugo. Obo hai choba o kunu muniyawi choba khaina nango. Kebai bo muniwi kok samani nukya wngna nangnai. O media bwsang rogo waririk rok nukha khai belai no abo belai negative o thang paio, abo kunu positive o phaiya. Hwnkhe a jaga no chwng sai mano, chini Tiprasa rok bo kaisa tongthoknani bagwi si thango, ba obo hai hinwi borok ni borok ba ayang narni phainai khangrai rok mone khaio. Chwngno borok football hai khe thwngwi tongo, o jinis no chwng kaham kai sina nangnai. Football hai khe thwngwi tongo. Hwnkhe main hwnkhe chwng Tiprasa bai Tiprasa si kwrak wngradi, thansa wngnani bagwi chaitokgradi. Chwng Tiprasa ni somosya no si chwng ma bujokgranai, thansa o ma dugranai. Tamni bagwi tini alka khakoi tongkha Chittaranjan Babu. Tamni bagwi tini khakoi tongkha Aghore Debbarma. Obo hai tamni bagwi tini Sukla Charan Noatia khakoi tongkha. Kwbangma Balaram song bo kwbangma kok sai tong, sini oro se phai, sini oro se phai. Kebo kichu khai maya. Norok kha khagwi politics khaioi. O seat ni bagwi, MDC rok ni bagwi, MLA montri chalainani bagwi choba khailai kisa kisa phunuk laioi. Obo hai khe chita pita khaioi. Chwng main choba target norok meeting khaidi, joto khai bobo hai khe choba khai khai chanai. Nakai sara Tripura stop khaidi. Jotono jebabe National Highway bo jaga bo jaga Tiprasa elaka tong, chini Tiprasa bwrwi chwla bwrwi chwk jotono ongkhorwi manwi onantokal jibon ni bagwi chini Tiprasa ni kaisa solution ongkhorwi asak chwng o lama boddo tongsinai hinwi choba o ma ongkhornai. Obo hai rok sarsak nini Tripura o tei kichu khai manglak. Jotono politics ni bagwi simi alada alada khak khagwi choba khai tongmani nugo. Kwbangma nugo tabuk nini NLT, ATTF hinwi kwbangma para para thangwi borok thumwi tongo, borok bo borokni manthai tonani hinwi, tabuk borokni 250 koti hinwi samani abo ridi rijano rijaya kunu guarantee kwrwi, kintu borok bo choba khailai tongo, borok bo borok thumwi tongo, borok bo kaisa sango borokni politics no tisawi khai thangnani bagwi. Haikhe obo chanani rajniti khailaimani sai, dophano mwthangmani rajniti nuhurjakya, ani kokno chajaya phano wngwi mano, kwbangma borok kwbangma kok sungwi tongo, ani video comments rogono phai hapkha kai, belai kheno phai mannai. Chini Sir Animesh ni kok bo swngo, tamo siring siring wngkha montri manwi, kunu phano nukjakya, Tiprasa ni kok thaisa saliya, obo hai khe le choliliya bwle, obo hai khe bubagra bo manchara khaijagwi tongo, je Tiprasa rokno khelemele khaijagwi tongo, thungjagwi tongo, football hai khe, obo hai khe tei busuk din cholisinai, chini Tripura o chwng obo hai khe komor sinai de, abo lukurokni swngmung tauk tei buksong. Aboni bagwi norok thansa o phaidi, jotono Jitendra Chaudhary no bo nuhundi, Rajbari o nuhundi, Sukla Charan no nuhundi, je kha koi tongnai jotto politics leader, neta, Padal Koina, Jamatia hindi, je sano phano koi bono u siya, abo hai kok ya, da simani jora borokni kok no bo khwnadi, bongni boktwi bo khwnadi, bobo hai khe chwng choba khaina nangnai, bobo hai khe chwng ongkhorna nangsinai, obo hai khe chwng mannani kwrwi nangkhai jottono IPFT rok bo yakarwi sorkarni ongkhorwi phaidi, nini jonojati rok bo ongkhorwi phaidi, Bikas Babu song je tongmani jottono ongkhorwi phaidi, phaiwi chini Tiprasani satte norok samung khaidi, Tiprasano banchirana lama khaidi, hai khe norok sabo bai rajniti khainai paithago. Nini Tiprasani bumung si tongrw glak Tripura hao, obo hai tei 5-10 bosor hwnkhe. Abo norok saida man saimaya, Bangladesh bangma saka bangwi tongo, kaisa phano step naya, o DM rok kaisa phano samung khaiya, SP rok kaisa phano samung khaiya, aswk kai proman proof nugwi tongwi. DM rokni samung si, police rokni samung si, o je tabuk Bangladesh ni romnani. Nini tong kosong tongnai lukurok de phunugwi rinai obo obo hinwi. Norok si jasai khainani bwle, sorkarni borok si jasai khainai, hinkhe kintu borok khaiya. Tei abono sinan nangnai tabuk tei buksong chwngno khela mela khai tongo, chwngno thwngwi tongo borok. Abo chwng leaders tongnai chini Tiprasa rok bujina nangnai, saimana nangnai. Na buji tudi je borok bo chwngno Tiprasano thwngwi tong, abo sinan nangnai tabuk tei buksong. Norok obono twi uansuk di, ayung norok comment swi di, comment swiwi jotto lukurokno thansa wngnani bagwi ahoban narwk di, koi di, ahoban khaiwi bwskango kebono hamya ta salaiyawi choba Tiprasa ni bagwi satte choba khaidi, jotto Tiprasa miliwi jodi no choba khaiya khai kunu party colour naiyawi choba khaiya khai se Tiprasa ni mantai soktai mannai, DM office rok bo thik nai, jotto no thik nai, Tripura ni sorkar bo thik nai. Chwng Tiprasa je somos jesuk jora thik kwrwi, thansa kwrwi, chwng obo hai kheno thungjagwi thangnai. Amsok sawi no norok jotto no kaham tongdi, susto tongdi, nini bagwi jotto no haino hai khulum phika.